os. Ces dab no dab yias phav ces dab yias tuaj txiav nyom lawm. Thawj zaug txiav nyom nyob rau xyoo 2024 na. Ntuj los los nag tau peb hnub no ces tau txiav li ces nyom ntev kawg li lauj. Saib no wb tsis tua cov paj daj no lawm ces xyoo no cov paj daj no mas pheej ntau rau qhov tias txij thaum lawv tuaj ua xaiv voj ntawm no ces lawv ua qhov av sab tod ces cov paj daj no ntau ntau, ces twb tuaj me ntsis me ntsis tab sis tsis tshua ntau na, tab sis xyoo no mas ntau kawg. Ces tau them nyiaj rau lawv rov qab tuaj, rov qab tuaj tua lauj. Yog xav npem na, mus kawm ntawv los ces nws nrog dab yias txiav nyom tag ces yuav mus taug kev ua si na. Peb yuav mus taug kev ua si puag tom Xeev Nklau na. Mus si puag tid na. Hnub no sov sov thiab tshav tshav ntuj heev lawm, ntuj tsis los nag lawm. Kuv muaj tus kas ces uas lub fais txiav nyom ntawd ua xiam lawm ces xyoo no laib xuas lub no txiav ces tseem tsis tau los mus xyuas seb yuav li cas. Saib no ces kuv thiaj li muab tso rau qhov twg ces kuv thiaj li txiav tsis tau li lawm. Txiav tag ces nyom ntsuab xiab zoo li no lauj. Seb paj txi duaj tag na. Paj txi duaj tag. Tus tom no ces ua tsis tau dab tsi lauj, tus tod na hauj lwm los mus ua tsis tau, tsheb los tsav tsis tau ces tseem niaj hnub ua exercise ces nyob zov me nyuam. Tsob paj tus lem twg zoo nkauj kawg, cov zaub qw qw lawm, cov zaub qw qw tuaj zoo li no na. Tuaj nram no tej no na, me nyuam tuaj tej no na, me nyuam muab tsub dav tas, muab tsub dav tas lawm ces tshuav muaj kaum tawm tus nyob rau ntawm no. Zoo li no tab sis tsis loj, Tshav ntuj ntshis zoo tiag tiag li. Tus no los cia tus sab. Hey, guys, come here. Go, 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 go. Go. Peb tuaj mus taug kev ua si na. Teb chaws no zoo nkauj kawg, ntoo lav zom zaws lauj. Hnub no tshav ntuj kawg, tab sis tsaus ntuj no ces tam sim no twb yog 6 moos tawm lawm, ces tseem pom kev zoo li no. Dej nyob ntawm no, Meskas tuaj nuv nuv ntses puag nram tej nrad. Npaj no ces peb tuaj taug sab ntug dej sab tim no lawm. Nws li ces peb tuaj sab puag tim xwb, peb tuaj sab tid ntau. Sab tid lawv ua chaw zoo nkauj, ua kev zoo nkauj tau, ces peb tuaj sab tid ntag. Sab tim no ces lawv tsis pua xi mas ntawd, lawv pua xi mas los txog sau xwb ces no taug kev av zoo li no xwb, ces peb tsis tshua tuaj. Tab sis hnub no peb tuaj ua si no ces peb tuaj xyuas lawv nuv ntses, tuaj ua si, lawv tuaj ua tsev noog rau saum no, noog ua zes rau saum no. Ntoo loj kawg. No cua tuaj ntxiag. Peb pab no mas rau siab ntso pais xwb lauj, pab no tsis tig tuaj li. Grandpa, lawv tus grandpa pais zaum pub tod, nws taug tuaj txog ntawm no xwb ces mus kev av xwb tsis kam pais lauj. Ces nws taug tuaj ntawm txog qhov kev xi mas no xwb, nws tsis kam pais, ces nws tso mus zaum tod. Peb taug kev av no. Pas dej nyob hauv no, pas dej ntshiab kawg no. Ntawm no ces yog qhov chaw lawv caij nkoj tuaj na, ces lawv caij nkoj tuaj tso rau hauv no ces mam li caij nkoj pais nuv ntses na. Lawv mus nuv rau puag nram tej puag nram, cov hav zoov puag nrad, puag nram tej nrad thiab. Lawv mus nuv rau puag nram no. Ua nws tawm los. Pem no, koj coj tsheb ntawd ces nkawd yuav mus nuv puag pem cov qab ntoo puag pem no na. Thaum ub, los txog no, los na, los txog no, ces mus tod, mus nce ntaiv tod. Thaum ub ntev ntev lawm, 87, 88 tej ntawd na. Nim no lawv tseem tuaj ua tournament rau ntawm lub phoj no na. Ntau xyoo dhau los lawm. Thaum ntawd Hlob Nais Phoo lawv tseem nyob ces lawv tuaj tuaj ua tournament rau lub phoj no. Ces ib xyoos tuaj ib zaug, ib xyoos tuaj ib zaug ces ua ob peb xyoos. Ces tom qab no lawv tsis ua rau ntawm no lawm ces lawv ho mus ua rau puag nram Av Sim Kav lawm. Ces thaum ub mas nyob lom zem xov npog. Maybe wait for me, wait for grandpa. Tes ntxhais tsis los. Over here. Tes ntxhais tsis los na. Mus. Mas tej no mas neeg tuaj coj mas phav kis. Tej no tag nrho mas tuaj ua si ncaws npas lom zem na. Nim no rov qab tuaj txog tej no mas tseem nco txog lub caij puag thaum ntawd. Thaum ntawd peb los tseem hluas hluas thiab. Peb tej me nyuam tseem me me peb tseem hluas hluas na. Ces hnub no tuaj ncig ua si. Tsis caij kav liam, ib pliag tso. Ini, come in. Los na, los no. Tej no na, saib thaum ub los los los, pib pib los lawm. Nej puas tau tuaj lub phoj no nej ib co na? Ntawm no lawv tuaj muag khoom thiab lawv tuaj ncaws npas lauj, mas muag khoom tej tom no, tom tej qab ntoos no rau tej ntawm no rau pem tom tej tom no. Tag nrho lawm, ha, ua grandpa. Tag nrho. Tos grandpa los tso. Okay. Stay here. Stay here. Wait for grandpa. Ces tam sim no ces tsis muaj leej twg tuaj ncaws npas no lawm, tsis muaj leej twg tuaj ua tournament no lawm na. No, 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 no. Nope. Ntawm no yog fairground nyob rau Green Bay na. Ntev kawg mas rov qab tuaj txog qhov no. Don't touch that, okay? No, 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 no. Ib pliag qhib plho zoo nkaus li tus me nyuam ib nas poob nrov plaub rau hauv. Running, running. Thaum ub mas tej no mas lawv tuaj coj tsheb, lawv tuaj muag khoom. Tej no puag ntias mas teeb tsev muag khoom rau puag tom tej tod. Ntawm tej kev no mas muag khoom tag nrho. Tab sis rau puag pem tej pem mas lawv ncaws npas puag pem toj no thiab lawv ncaws npas rau sab puag tom no. Thaum peb ua luam kas xev ces peb tuaj muag khoom tej no lawm. Tam sim no ces tsis muaj neeg ua tournament ces lawv tsis tuaj hauv lub phoj no lawm lauj. Ces cov ntoo no mas loj loj tag siab li cov ntoo no. Peb tuaj ua si. Cas muaj muaj siab. Yav kis na. Yav kis. Tuaj txog lub phoj no, nco txog puag thaum ntawd. 90 tawm ntawd ne, 90. Nim no peb 94, tej ntawd los lawv tseem ua na. Txog ntawm tej no ces kho siab kawg nco txog lub sij hawm ntawd. Tseem muaj ib co tab tom tuaj ntawm no na, lawv tseem tab tom nqis nkoj na. Lawv nqis nkoj ces lawv yuav mus nuv ntses lawm. Cov no dab hau no lawv mus ua hauj lwm los ces lawv mam tuaj nqis nkoj. Ua cov niag ntawd ces cia li mus, cov niag tsis tos, niag thaub ntawd li los. Thev ntxhais, ib koj lub npog tshab pes ntau puag nram ua dawm na. Cov na, luag tseem thaij no tseem hais thiab. Oh my god. Hell no. No. I think Daddy coming. Oh, so beautiful. No ces Txooj Vam thiab Txooj Nuv lawm. Yog mas twb tos me nyuam tas mas tuaj twb 3 moo. Ces caij nkoj. Caij nkoj los ntawm no ces caij nkoj los ces tso rau lub fais li no lawm. Caij nkoj pais nuv hauv kuj mas tom tiag tiag. Koj nuv nraum ntug no xwb ces tsis tshua tom tab sis koj mus caij nkoj koj mus nuv puag hauv plawv mas tom na. Thiab yuav tsum yog koj txawj ua cov kab ntawd thiab os. Cov kab, cov kab uas no yus ua yus no ces yus ua tau zoo ces tom tom lawm, ho cov kab tom tab laj ces tsis tshua zoo. Hauv nkoj xwb. Neb puas thab nws, nws quaj quaj na. Nkawd tias tom kawg, nkawd tuaj pas tas thaum 4 moos xwb ne. Ces nkawd tias tom heev lawm, nkawd nuv tau ntau kawg thiab no na. Nkawd nuv tau ntses ntau kawg. Ces nkawd cia li nuv pov rau hauv no xwb na nkawd na. Puv lub pem ne, puv lub pem na, tsis tau kev li yog. Ces nkawd nuv tau ntau ces lub pem ntim tsis tag li ces nkawd cia li muab nuv pov rau no xwb. Cov lawv cov nkoj no nws muaj ib lub cooler no rau thiab. Yog, lawv muaj ib lub. Thiab ntxhais, don't touch that. Peb coob coob na, peb coob coob ces coj mus faib ob peb tug, ib leeg peb tug thiab peb noj noj. Open, thiab ntxhais, open the phone, grandpa. Why are you smelling? You don't like it. Tus ob xuab moos xwb tau ntau kawg. Go get my basket. Tab sis kuv twb hu tsis tau nws. Tom tiag li no na nkawd hais na. Saib muab nws lub qhov ncauj los no. Koj muab nyem no mas. Save it. Put your tongue in there. No, ew, you're nasty.